Lamsogo jotono no friends song, nirokno tini update rogani khe phaimani hinkhe je JRBT ni nirok exam qualify wngwi Group D ni hinkhe nirok ni notification tabok check khaigwi naimanai, buphuru interview wngnai bo hai rokno bagwi notification, official notification sok phaimani no phaidi nai nailainai. Hinkhe nirok channel o kwtal khe subscribe khaijak tong hinkhe subscribe khai tongradi, haikhe notification update rok ma mangani bagwi. Hinkhe channel bai jephuru ni kwrwngwi tonglaidi, nirok friends songno bo share khaigani ta poklaidi. Hinkhe phaidi nai nailainai boni official website o hagwi tola o nuknai notification regarding document verification and interview for multitasking staff Group D. Hinkhe tabok chwng bono nai nailainai document verification tei interview ni bagwi. Hinkhe notification nokhamani ta. Hinkhe tabok omono nai nainai notification no haikhe tak download khaigwi. Tamo hi rojak tong hinkhe. JRBT Group D ni tabok. Hinkhe this is for information of all concerned that all list professionally qualified candidate for interview based on written examination for the post of multitasking staff Group D. Exam wngmani hinkhe 2021 September 08 hinkhe aphuru 20/08/2021 o nirok exam romani. Hinkhe tabok in this context, document verification and interview for multitasking staff Group D post. Hinkhe tabok hinkhe document verification tei interview ni bagwi wngsinai. Buphuru wngnai hinkhe tabok naidi, under Joint Recruitment Board Tripura is going to be tabok 01/12/2023 aphuru ni siming se wngjak sinai ta je interview wngani December mas ni siming. Hinkhe aswk jora tei ni friends song ni friends song no share khaigani ta poklaidi, tei omo hai khe notification magani bagwi channel bai jephuru ni kwrwngwi tonglaidi. Hinkhe kwtal khong khe subscribe khaigani ta pokdi friends song. Hinkhe aswk jora tei ni jotono no hambai.